90% of what I got from General Andre Lincoln. Inkokeli National Coloured Congress umnumzana Fadil Adams ixelele ikomishoni kaMadlanga ukuba umthombo waye uthembile ngobugwenxa athi benzeka ngaphakathi kwinkonzo yeli yesipolisa kongasekho unjengele Andre Lincoln. Ziyaphela iyago ngumkhuhlane osigubungele kwingingqi yaseYogi eMpuma Koloni. Xa besixesha ukuzana ixesha lokuxabise njengesiqhelo ngelixesha kwelijelo zindaba uxolo Malibenani. Inkokeli National Coloured Congress umnumzana Fadil Adams ixelele ikomishoni kaMadlanga ukuba umthombo waye uthembile ngobugwenxa athi benzeka ngaphakathi kwinkonzo yeli yesipolisa kongasekho unjengele Andre Lincoln. U-Adams uthi uLincoln wamthela Thuphekwa inhloko yecandelo lezobunhlola unjengele Dumisani Khumalo wayengenayo ingxelo eqinisekisa ukungabi nachaphaza lolwaphulomthetho ngethuba wayechongwa ngoDisemba ka-2022 njengoko kubekiwe kumthetho we-SAPS. The issues about General Khumalo and the vetting and the allegations about General Masimola and General Khumalo regarding General Khumalo's appointment as the head of CI. Where did you get that information from? I would tell you on this issue, 90% of what I got from General Andre Lincoln. You got from? General Andre Lincoln. When I'm talking about like the things that were thrown at me, for example, General Khumalo didn't have a security clearance when he was given the job at Crime Intelligence. That was information I got from General Lincoln. When he said to me that his first clearance was cooked, it was fraudulent. That is something that I could not confirm until I spoke to Brigadier Tiani Shlongweni. Therefore, I didn't make a big issue out of it because I didn't have proof of it. But generally, when General Lincoln said something, he was normally spot on. Okay. So he was your source for those other in these cases, ma'am, and in others, but this was the man. He was my go-to, if I may. uLincoln uxelenge kwinkonzo yesipolisa iminyaka engama-39 kwaye wayifudula eyinhloko yecandelo elilwa amaqela emigulukudu eNtshona Koloni wasweleka ngoMeyi nyaka enye emva kwengulo ende. Ikomishoni iyaqhuba. Usomashishini wasemhlantshona mnumzana Brown Mkhotsi uza kufaka isicelo sebheyili ityeli lesine ngoLwesibini weveki ezayo ukukulandela ukuba wayalelwa ibheyili ngaphambili nakwinkundla ephakamileyo yaseRhawutini wabanjwa emva kokunika ubungqina kwikomishoni kaMadlanga ePitoli. Kungoku nje ujongene namatyala aquka ukuphazamisa ingalo yomthetho, ukuxoka phantsi kwesifungo nokuba nompungo ongekho mthethweni. uBrown Mkhotsi uzakuya kwinkundla ityeli lesine ecela inkundla ukuba imkhuphe ngebheyile. Ijelo le-SABC likholelwa ukuba ukaMkhotsi uza kusebenzisa idilesi entsha kwesi sicelo sebheyile. Postponement granted is made to the adjourn until the 25th day of August 2026, Johannesburg 13 for bail application on new facts. The accused, Mr. Mkhotsi, will remain in custody. Sachithwa isicelo sokuqala sebheyile sikaMkhotsi inkundla ityhola ngelithi kukho imiba engaqondakaliyo kwidilesi yakhe. Uye wafaka isicelo esitsha amagqwetha akhe sithi kukho ubungqina obutsha obunokukhokhelela ekubeni sivunywe isicelo sebheyile sikaMkhotsi, kodwa nalapho inzame zakhe zawa phantsi walelwa ibheyile. Lo somashishini wasemhlantshona umnumzana Brown Mkhotsi ubhenele kwinkundla ephakamileyo yaseRhawutini nalapho siye asavunywa kwakhona isicelo sebheyile. Ugqibela kwakhe ukuvela enkundleni, inkundla iye yayalela ukuba amagama kunye needilesi zamanqina kwelityala angadizwa ngenxa yokhuseleko. Emva kokuba amagqwetha eye akhalaza ngelithi awanikwanga zonke iingxelo ezifungelweyo zamanqina kwaye amagama needilesi afihliwe kwaye oku kuza kuphazamisana nokulungiselela ityala kukaMkhotsi. Akukacaci kuba uMkhotsi uza kuphumelela kusini na kweli tyeli lesine efaka isicelo sebheyile. Amafama asakhulayo eHagu eMpuma Koloni kwiilali zaseYogi anexhala malunga nokwanda kwesifo somkhuhlane wehagu. Abahlali baseJosephu bathi inani elininzi lehagu zabo liyafa logama amanye amafama ekhethe ukuzixhela phambi kokubona ihagu zawo zibonisa iimpawu zesifo. Uninzi lwawo lunexhala ngendlela yokuphila njengoko luxhomekeke kulimo nokufuya imfuyo ukuze lubeke into etafileni. Abantu abaninzi abakhe ezilalini baxhomekeke ekufuyeni nasekulimeni khona ukuze batye.
ukuxhela ihagu nokuthengisa iyona nto baphila ngayo bekwenza nenzuzo. Ukuthi gqi kwesifo somkhuhlane wehagu kuqoqa ngamandla ingeniso yabo nendlela abaphila ngayo. Sisengxakini apha. Ihagu zethu ziyafa, asazi kwenzeka ntoni, ivele ihagu ilahla igazi ukusuka apha ibe yinto nje sisiphukuphuku nje engathi ayinangqondo. Aba basetyhini bondla iintsapho zabo ngokuxhela bathengise inyama yehagu. Ihagu sizibonile into yoba azityi, azihlali ekhaya iintsuku, zihlala kwindawo enobushushu emahlathini. Sazixhela ke ngoku, andinazo ke ngoku ihagu. Ilahlekelwe ngoba ihagu andinazo, kuba ukufuya kwehagu siyazixhela, siyathengisa. Siyasithi xa ziye zahamba kakuhle afuyeka kube khona inkabi, siye sizixhele sizithengise ngelinye ixesha, sizithengise zihamba sifumane inzuzo. Urhulumente uthi uyalele amagosa ukuba aye kwizilalo uqinisekisa ukuba enza uphando afumane iinkcukacha ngesi sifo. Siyafuna ke ukuthi African swine fever ngenxa yendlela eqoqisa ngayo kwakunye nesulela ngayo ukusuka kwesinye isilwanyana ukuya kwesinye. Umphathiswa ke uthumele amagosa ozonyango wezilwanyana ukuba ayojonga undonakele, izawuthatha incindi ize isiwe kwi-laboratories. Siyafuna ke ukukhuthaza abafuyi nabahlali emakhaya ukuba bangazihambisi izilwanyana. Esi sifo sinwela ngokukhawuleza kwezilali nanjengoko ihagu ezininzi zibonakalisa iimpawu zokuba lo mkhuhlane. Abantu batsalwa ngendlebe ukuba ihagu bangasigcina endaweni enye kwaye bangazihambisi kwezinye iilali. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eUK. Kwalapha ezindabeni umbutho wezempilo kwihlabathi lenyusile izinga lesilumkiso sesifo sengubhubhane Ebola eDRC ngenxa konyuka kwamanani okusulelana kunye nokusweleka kwabantu. Kodwa masithuma umntwana evenkileni kuqala. Silibethe liphale. Inkambi yokuzomeleza ibootcamp ngolwasemzini phansi kwelise lebukhala emva kokusoleka kwabafana ababini kutyholwa ukuba babethwa kanobomi ngabasebenzi kule nkampu ngelixa bezama ukuqhawula. Umduduzi Lithulo wasoleka ngoJanuwari, lo gama unathi Mkhasibe esweleke ngo-August kwakwiziko elinye lale nkampu eMpangeni. Ngoku siqhagamshelana ngqo nentatheli yethu uMlondi Radebe oza kubethethana neentsapho ezichaphazelekileyo. Mlondi, sikwamkele. Zithini iintsapho ngesisiyele kubhungane? Sibingelele kumlaleli. Indawo lekhulunywa ngayo ekuthiwa ibootcamp, le bootcamp ibisendaweni yase Richmond kanti umndeni kaUnathi Mkhasibe usempangeni. Kanti njengamanje sikhuluma nomndeni kaMduduzi Lithuli owashona naye ekade ekucamp yakhona lapha eRichmond. Womndeni wasufonelwa khona kuthiwa uphuthume esibhedlela sakhona endaweni yase Richmond, nakwathi mawuphuthuma umndeni wamfica uMduduzi naye esethe washona. Kanti sokhuluma nomama kaMduduzi uZandile ukuzwa nje kabanzi ukuthi mhlambe ke ngabe umndeni lesimo sokudlula kaMduduzi emhlabeni wasizwa kanjani nanokuthi uphatheka kanjani njengoba ke uphenyo engathi lumile. Siphatheka kabuhlungu kakhulu ngoba akukho okuqhubekalayo. Emaphoyiseni nje ayikho into abashoyo ukuthi ngempela kwenzakalani ngecala lakho uMduduzi. Sekuze kwaphinde futhi kwadlula omunye umntwana futhi nakhona umseshi wakhe loyo wathi nane uyasaba naye ukuthi aqhubeke nokubopha ngoba manje angazi case kanjani yabona le. Kodwa nje sihlukumezeke kakhulu Madlokovu nje lento ayenzayo ibhlungu kuthini ukuthi ngadlula umntwana kungabi khona into ayenzayo na yakhombisa ukuthi umzali ngalesimo lesi esenzakalayo lapha kule bootcamp yakhe. Mhlambe umndeni uphatheke kanjani ngemuva kwayo yonke lento ngoba amaphoyisa nje abochaza ukuthi namaphoyisa akuveli ukuthi kwenzakalani noMadlokovu uqhelile kunini. Siphatheke kabuhlungu kakhulu ngoba ayabona nje kumuncu ngisho endlini kumuncu akekho umuntu nje uyazi umuhleli ngathi uzombona eqhamuka yabona kwesinye isikhathi umuzi umuntu osememeza yabona nje yonto into kanjalo nje ekhaya nje sonke siphatheke kabi kakhulu. Sihlukumezekile nje. Mhlawumbe sikuthiwa uchaza uMdungu ngamchaza njengomuntu obenjani ukuthi yini yenza ukuthi umndeni umthathe umuse kwibootcamp. Bo umntwana nje alright okade umntwana kade ezimisele kakhulu ngempilo fisa ukwenza izinto eziright empilweni
njengoba ade ene-license nje futhi efundile umntwana wathatha ngisho i-license yakhe athi ma sengiyahamba manje ngiyofesa abuye sethi hayi ma bazongifonela endaweni ethize manje ngokubuka kwami ngibuka ukuthi umntwana lo uzothola lo msebenzi bese uthole lo msebenzi abe nenkinga yokuthi mhlawumbe agcine enza ama-mistake emotini zabantu bese mhlawumbe ngigcina sengikhokha kakhulu okungcono ngiyomzamela usizo lapha ngoba ngabona ku-Facebook-ke nakhona eveze okuhle uMadlukuvu kanti lapha kuleya ndawo kunjalo hayi ngingase ngithathe isinqumo sokuthi angimthathe ngimhambise khona-ke hayi ngamhambisa-ke kodwa nje nibe umntwana nje oright ongantshontshi ongaqhelezi imizi yabantu nje impilo yakhe nje ibi-right kuphela nje ngicabangela ekugcineni makwenzeke uthola nomsebenzi abeyimisele athi ma ngifuna ukuthengela umuzi ngikuthengela imoto uhlale phansi ma uphumule umuntu okhuthele nje empilweni yakhe. Asibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Hayi ngiyabonga kakhulu nami. Asibonge sibuyisele izintambo ngakuwe studio siyavuya njengoba besho abazali ukuthi ke baphatheke kabuhlungu kakhulu nathi sizamile ukuthi simthole uMadlokovu kodwa akakwazanga ukuthi abuyele ngakuthina sibuyisele izintambo ngakuwe studio. Shothubeko Bhungane umbutho wezempilo kwihlabathi lenyusile izinga lesilumkiso sesifesi ngubhubhane iBola eDRC ngenxa konyuka kwamanani okusulelana kunye nokusweleka kwabantu. Ukutyalwa kwenkonzo zikaxakeka zezempilo kwihlabathi jikelele kubonisa inkxalabo kubuzaza bokunwena kwesifo. Sele ngabantu abangama-2,000 abasutywe kukufa ngenxa ye-Ebola bekuma-5,000 abosulelekileyo kumntla-mpuma we-DRC kusukela ngoMeyi. Esi sifo sinwenwa ngendlela exhalabisayo oko sathi saqhambuka ngenyanga kaMeyi kwaye inani labantu esele besutywe kukufa ngenxa yaso lodlula elo labantu abathi basweleka ngelixa sasiqhambuke okokuqala phakathi ka-2018 no-2020. Ingcali zezempilo zithi ukuhamba ngonyawo lonwabo ekubonweni kwabo bafunyenwe sisifo, ihlazo kunye nokungathembani kwabemi kubangela ukuba kube nzima ukuqubisana nesi sifo. Umbutho wezempilo kwihlabathi umemelela intsebenziswano kwihlabathi jikelele ukuqinisekisa ukwehla kweqondo lokosulelana. Isifo se-Ebola kumantla-mpuma eDRC sinweniswa sisifo esinqabileyo ibundibugyo nekungekafumaneki igonyo lwayo okanye ichiza lokuyinyanga. Abasebenzi bezempilo bamaxhaphetshu benika izigulana amayeza okuthuthisa iimpawu ezifana nentloko eqaqambayo, umkhuhlane kunye nokukhupha ukutya ngasentla. Iingcali zaseNgilane naseCanada ziphantsi phezulu zisenza uvavanyo lweendidi ezohlukeneyo logonyo noluza kunyanga isifo sebundibugyo kodwa oku kuza kuthatha ixesha phambi kokuba kubekho ugonyo oluvunywayo. Iingcaphephe zezempilo zimemelela ukuba konyuswe ingxowa-mali neza kuqinisekisa ukuqubisana nokuqhambuka kwe-Ebola nanjengoko zisenza konke okusemandleni ukwehlisa ulwamvila lwesi sifo. Ityala lamadoda amathandathu atyholwa ngokugebenga ngaxeshanye abantu abali-18 kwilali yaseNgobozane Lusikisiki liyaqhuba kwinkundla ephakamileyo yaseMthatha echophela Lusikisiki eMpuma Koloni. Intatheli yethu uFundiswa Mhlekude izindlebe namehlo ethu kweli tyala. Fundiswa sikwamkele ungake usithele qabaqaba ukuba kuvele ntoni enkundleni kuza kuthi ga ngoku namhlanje amancitshana. Enkosi Nontanda, namhlanje kuvela ummangalelwa wesithathu yena nguSipho Soxolo Dukenceni Myekethe ukhokelwa ngemibuzo ligqwetha lakhe uFezile Ngqukumeshe malunga nendima wathi wayidlala ngalamhla wama-27 kuSeptemba ka-2024 ukuyotsho kumhla we-28 kwakuSeptemba njalo ngo-2024. Yena ufowunelwa nguNdamase emxelela ukuba kukho umfana waseGqubeni amaziyo arhalela ukuthetha naye ukuze amsebenzise kwezi zinto azenzayo uNdamase ngona yena engaphakathi entolongweni. Lo mfana ke yayingummangalelwa wesihlanu ogama linguSongezo Vuma. Uthi ke ngalamhla bahamba bezulazula bekhangela abafana baseGqubeni yena wayengaphathanga mpu njengoko imipu yayohluliwe, omnye uphethwe ngummangalelwa wesihlanu uSongezo Vuma, omnye ukummangalelwa wesibini uAphiwe Ndende, omnye ukummangalelwa wesine onguBonga Yentsa. Babakhangela ke ababafumana kodwa wathi ummangalelwa wesihlanu mabahambe bangene komnye umzi wakwaSingqina kumzi wokuqala wayehleli ngaphandle yena uMyekethe engaphathanga mpu. Uthi weva
kusitsho izithonga zompu ngaphakathi kumzi wokuqala wakwaSinqina. Baphinde baphuma baya kumzi wesibini, nalapho babehleli ngaphandle, wayehleli ngaphandle yena uMyekethe. Wava nalapho kusitsho izithonga zompu, nalapho ke bathi xa bebuyela emotweni wabuza ummangalelwa wesibini onguAphiwe Ndende ukuba abantu abangaka bebefuna ntoni emzini omnye. Waphendula ke ummangalelwa wesihlanu esithi uyawuva kumabonakude okanye eTVini xa lonto sele ivele ezindabeni. Siphuma nje Bhele ngaphakathi enkundleni isanqumamile okwethutyana de ibuye emva kwentsimbi yokuqala, nalapho kulindeleke ukuba ummangalelwa wokuqala onguMzukisi Ndamase afake imibuzo, ummangalelwa lo wesithathu onguSipho Soxolo Myekethe. Bhele. Sibaba ngazibini amancitshane lisikisiki. Abafundi abangamashumi kwidolobhu zaseFreystata bathi baguqukile bayinxalenye yenkqubo yokuthobisa enikezwa liqumrhu lophuhliso laseFreystata besithi kuqenqgeleke inyanga ezimbini bengafumani izibonelelo zoqeqesho lwabo ze baxelelwa bangabuzi imibuzo. Le nkqubo inikeza uqeqesho kwezolwakhiwo, ezombane, ezemisebenzi yezandla, ezobuchwepheshe nenkqubo yogutyulo lwelindle. Abanye babafundi bequmrhu lophuhliso eFreystata iFDC bathi kuxhomekekwe kubo emakhayeni wabo yaye le 2000 rand yesibonelelo kuqeqesho lwabo ibisenza umahluko omandla. Aba basaze ngobuso elizweni bathi bebenethemba lokuba le nkqubo yoqeqesho yokuba lithuba lokugabula inkungu de liqaqambe ikamva noko. Kambe ke bathi konke bekungakugunyazisiwe nanjengoko bazifumana izivumelwano bekwanxibelelana namagosa asesikweni wequmrhu lezophuhliso eFreystata. Bambi bathi basajonge enkalweni belindele iziqinisekiso zenkqubo yoqeqesho ngaphambili yango 2024. Some of us were even the household beneficiaries at home, so this is very sad and frustrating. I feel so sad, so sad. You wake up every day fully so that you can, you're gonna get paid, and then there's this. This thing is affecting us as a youth of Mrs. because we try a lot of. This thing is gonna help us with a lot of opportunity, but they didn't even want us to help us. Kananjalo iqonga elijongene nelezentswelangqesho iEmzini Unemployment Forum lithi oku kuyadandathekisa ingakumbi kubafundi baseFreystata abazijula ijacu ekugqweseni kwizifundo nakulutsha olukwizinga elixhomileyo lokungabi namisebenzi eMzantsi Afrika. This is really heartbreaking because us getting a call from the learnership is hope that at least some people within our community will be able to find employment and even advance the lives of our children. If we're not working, it means our children's future could be doomed. Ukanti ke iqumrhu iFDC lithi lilindele umxhasi iqumrhu leUIF ukuba likhuphe imali ukuze aba bafundi bafumane izibonelelo zabo zoqeqesho. Kunjalo nje iFDC kwathe izibonelelo ezingekafakwa baza kuqinisekisa ziyabhatalwa xa ifika kwicala labo imali. Kakade besingena kuphothula ngekasengwa amasikhongozele zeSwati emalanga ukuze ubhodlinja asiphakele kwangolu likaphalo ngorhatya matholo nyongande ukudlela.